He tuakana teina a Mahdi rāua ko Ali Abed Hussaini, ā, e takahi huarahi hou ana rāua hei oranga mō tō rāua whenua ūkaipō mō Afghanistan. Kua toa rāua i roto i te whakataetae toi e kīia nei ko Ringa Toi, he whakataetae e whakaatu ana i te pai o ngā tauira Māori ki te waihanga toi. I kōrero a Te Rauhiringa Brown ki ēnei tama e rua nō te kura o Ōtāhuhu. He ringa whao hou nō tāwāhi e ara ana ki angitū. It's an honour to learn Māori art and the culture because as you said not many schools have carving. He tuakana taina te tokorua nei nō te kura tuarua o Ōtāhuhu, ka mutu i toa whakaihuwaka rāua ki te wāhanga whakairo mō ngā kura tuarua o te motu. I wasn't really sure that I can win this year and that was so surprising me. We learn about Maori culture, the language and the hospitality of Maori culture which is similar to my culture. He whānau noho taurewa te whānau o te tokorua nei, waihoki, i eke tā rāua karanga tahi ki te taumata tiketike o te whakataetae. Then I started watching my cousin Ali, he was carving at home, he teached me how to carve the patterns, the first pattern was the manaia and the kuru. We went to the museum and saw the Maori carving and also loving the like design on wood and drawing and that's why like I feel like I surprised for me, interesting. Hei tā te pouako whakairo ki te kura, Torutoru noa iho ngā kura ka whakaako i ngā mahi whakairo nei, ka mutu, he hiahia nui mō ēnei mahi. I te tīmatanga, 16 aku tauira, engari ināianei 70, 70 ngā tauira i tērā mahi. He iti noa iho nā kura, ko Gisborne Boys, Fairfield College, Rotorua Boys, I mahia tenei mahi. Hei tā te kaiwhakamātau o NZQA, koni atu i te 150 ngā mahi toi i whakauru atu ki te whakaaturanga nei. Mehemea e mōhio ana koe ki te takiwā o Tāhuhu, ā, nōna iwi katoa o te ao. Nā reira, ahakoa he toi Māori nā mahi nei, ko nā ākona nō Afghanistan. Nā reira, he, me, he mīharo, he mīharo tērā e whai ana nā ākona ahakoa nō hea i ā tātou mahi. As far as I know Maori people were the first to come here and so it's really important to learn about the history of New Zealand, the Treaty of Waitangi and all the. He mārakerake te kite kua tītī ngā mahi whakairo ki te ngākau o te tokorua nei. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.